Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Sakbay na, shoutout para kada Florence, Roberto, Edna, ken Jan Cardenas, iti Crescencia Village, Bocaucan Road, Baguio City. Shoutout from Jezreel. Ket ita, adto iti pakasaritaan anapauluan. Naala na iti panagkeruling. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Apay anay, papanam ket rabi ay. Mas daawak iti dayto a babae, ang kararwar iti rabi eh. Intun kan na sarsarak kan. Ninanang mat kan tatang. Amuyo a Christmas season, natural ngeng ka magkeruling. Asino ti kakadwa maya? Kadag iti babalasan kan babaro diti barangay tayo Asino da nga rod? Dalani, Carmen, Lolit, kan Miriam. Asino nga iti lalakay? Natatangot. Dakwa Da Bobby, Benji, Noel, kan Lito. Aguray ka man anay. Saan aya nga gararam kan kanilito? Saan nanang? Agbabarkada kami laeng. Nay, agan nagkalaang anay. Ang mga nukila at tulatan na bumsog taboksit mau. Nitatangot. Tila sasawin na. Inak man langan. Timakyasan. Unay daytan kaka. Apay ngay lakay. Di mo nagawi dun ni Adi idirabi eh. Mas daawak. Amangan mat no. Ay na. Sapay ko matasaan na pumugno ti atap kao. Amangan no nakita rayan. Saan kumamot Makabaso lak iti Diyos no inaramid na rayta. Nagsukir to mga men. Sana pa isuro. Sapay naglaing asumungbat. Nagtry dangatan kanilitaw. Nanang! Tatang! Ada akong! Kaslasaan ka balasang si kaanay. Bimalbalasangan ka sa riwawat. Sursurando. Nagturturugam. Idirabi eh. Ije balay da Miriam Napan kami pa ngamin nagkeroling iti kabangiba nga barangay. Aging ka kami ti alas 12. Isungem ko niti balay da. Saan kan amapan agkiruling inton rabi ay? Natatangot? Kaslakay lakwa? Rinabi ay arumwar ka. Awan mo ti makita mi akwartam nga agkirkiruling. Awan mo ti makirkirulam ngagpaiso. Igat-gatang kumot ka dagiti masapsapul ko Awan mo ti makita may agat-gatangam. Kumpurmi ti gat-gatangag nanang. Inakit din iti silid ko. Tanapuyata na. Awan day ta at tao. Jak lapat yun dagiti palusot na. Anyat ti kayat mo asawan, bakal? Diskumpiyado akin ko Iso asaan ta na palubusan pa'y arumwar. Awan, ti rumwar. Alam ni tatangnot. Ada ditan da Miriam amang uray kanyak. Da kami tagkukuyog. Mapan kami lang mo tagkiruling. Ta isopay mo't aja makirulan may. Di kanto managawi dad. Kababain ti kasta. Adda balay mo, ngamtila pakiturturugam. Mintun kwan, adda sana nasaya at mapasamakin ka. Anya kumamangay. Nakidinanang tani. Kababain na siyakti manaktak iti panagkeruling may. Simyag manay. Unay daytan kaka. Talaga saan napalapdan? Saan apaanawa? Nalalaingam data. Ay unay daytan kaka. Kapalan niyo manay nga Di yun damagan. Tunggal nagkeruling tayo kat suminsina kaya. Papapanan nyo Kinunak mo, di yun damagan. Da kasama teraramidan yun na dwa. Bayan kanila tagkeruling dabuk-bukaw, si kamay. Di pa nagkeruling nyo, tinto na rin nyo. Ta makaamu kami matan kani ani.
Sige. Inkayon, mapan kami mutan. Gits ko rita. Lalaingan nyo Unay dandan ka. Pang dagijadwa. Papanandaya. Titay nga rin damagin naku nata. Siyempre, mapandagdit kamay. Pairin na ay nga-date da. Aldaw kumamata. Titay nga rin damagin ang tamatay. Panakibiyang tikasta. Wano, umapal ka mait karag. Daytaki din ta papalak. Sige man langaw. Sana kung ngagdamag. Amuklatan. Di da pa lang ron agdan na nagkasar. Amumat lang ayak. Kung di da magkapelain. Makabasbasol tayo kadagiti naganak da. Ano dada ka sa mapasamak kini anay. Onda ka sa mapasamak. Ikayat ko asawan. Nuwag sikong ni anay. Kasano ko mga agsikaw katagkuy-kuyog na lang mait. Apay, nalipata mo na Alex. Di pagsasaaw. Kuyog-kuyog, pakaalaan ti sikog. Wala na tangka. Lalpas mo't ti Christmas ken New Year. Marumar kalat samait, anay. Un atatang, tadanas ken atamin mi ngagbabarkada. Di mo kunaan. Nga oray Marso kat mapan ka pala agkerolay. Saan mo't atatang? December laeng mo't ati pa nagkeroling. Ba't lagayam? Apay nga raw, saan ka amap? Apon dito'y balay. Siyempre, adoter aramidan mi ngagagayam. Kalukwan na ita. Agtrabaho ka, tapno ada maurnong mao. Masadutak tatang. Kanayo na maditi bagbagik. Anya? Kanayon ama diti bagbagay, ngam kanayon kamat armuar. Uray daytan kaka. Kasta timbaga na ken kalakay. Wain bakay. Ay, masapula paliiwan ta anak ta. Narigatan. Idi na minsan, kat kasta unay ti panagduldulok na. Sa kanayon mutan, ama diti bagbagina. Naa. Kasla aginaw ti loko nga ubeng. Aginaw ko nam. Wan lakay, agmamayaw. Kasta ti aginaw. Ay, nagarami doon iti parikot day ta nga ubeng. Naska nakasarita ta, sakbay maladaw ti amay. Talaga naladaw ti amin lakay. Unay day tan kaka. Agpudno ka man, anay. Anya man ti kayat yung ay pudnok tatang? Ken mabalen, ngay katumti kinatangsit mo, anay. Anya nga minayat ti bagayaw. Kuyugin na kaninanang mo amapan agpa-check up. Adaya sakit ko, awan mo't. Apay nga rod, ngagmamayo ka, ken pasaray agdol-odolok ka. Iti ababaapan na kasla ka aginaw. Isung agpudno ka man langan, tapno nasayat ka. Kwa, nanang. Adda ka din, kayan ayat mau. Maman yung tumot lang, isung agpudno aklangan nanang, tatang. Makitam? Adda ilimlimod mo kung naktumay. Sino ti kayan ayat mau? Ibaga ako nanang, tamaaman yung tumot lang. Ibaga mo no yan na ita. Nilito, ti kayan ayat ko. Kat masikog ako nanang. Apay, agsipat kayo nanang. Sinipat na manan. Tapno makaringkan ni ti kinasukir mong anak. Dayta, ti bagbaga mabarkadalaan. Dayta, tinaganap mo, anap na pan nagkirkiruleng. Sa balay, ti kinirkiruling yaw kanilitaw. Mas daawak. Anya nga ita. Kababain kan ane. May ramraman kamin amay babain. Nagkarit kay di bagbaganda ka. Ala, urayam, abumsog ta tiyan mo. Caroling pa mo. Mabalin nyo mo't ko mga indalan ni tinasaya at awagas. Saan katakas dyan nga intaktakaw? Kundi Caroline, samsabali mo't kayam ti kirkirulin yaw sa balbag kayaw. Kawanam kayo itipain. Itakder mo nilito ti dayaw ko nanang.
Tatang, saan nak mo tabaybayan? Amo na gayam ngagdadagsan ka. Di pala imay nakisarita tapno urnusan ti panagkasaryaw. Iso asa na mapagtalkan na dya at tao. Mapagtalkan, tatang. Ayan na nga raw. Ibagak nga umainton bigat. Tapno makisarita da kada kayo kininanang. Tawanan, detalito nga ibagbagam. Kano na paano ni Jem Manila? Anya? Di mo pa igayam amaw. Di na pa impakadakin ka. Isa lino ko nakalaang na dya alitaw. Kat gapo ti kinasukir mo nga anak. Gonggonam. Agpas ngay kantaw abalasang. Kasta nga minti sayag kang tangsit nga anak. Awan ding na. Uray tan ka. Agyaman nakta na kontak ka lito. Apay alino kunak. Anya lino ko ngay bagbagam. Kunak no itakder mo ti dayaw ko. Talaga may. Apay nga rod nga da ka dita Manila. Adi nagpakada. Kan lahat na ito ya panagpamanila may kanitatang. Kan manggudak. Tamno ada ramatin tayo ti panagpas ngay mo to. Nakisarita ka kumangay mo na kadagiti dadakkel ko Kan imbagam kumamot kanyak ti planom. Saan akasta? Pagbalbalinin nakmata na tangaw-tangaw. Di ka kadimadanagan, ani. Nganya timbagakkan ka, atong palag. Unay daytan ka. Para makita lito. Para makita. Awan niya. Awanan, nadya alita o. Umay makisarita dananang kantatang na. Tasimang puton ni tatang na. Apay, ni tatang na, timang ikalay sakin ka. Saan mo't Apay, asaan anilitaw ti makisarita. Adda nga rod ijay Manila amang manggod. Kaaraw, ngay kasarna ka. Inton agawid Agor nung pay basit ka no. Makitam. Awan gayam urnong nakatsinikugan na ka. Nagawan nga utak ti tao. Adamot utok na tatang. Ngamin pampanunutan na mo ti masakbayan mi ti sikug ko. Diya mo kan ka. Baka mo ka, tadi na kami inkabilangan kaninanang mau. Ay natatang, saan tayo napadagsanan ti parikot? Sulbaran tayo ki di saan asin ni Diran? Tawan na sayata mapasamak no kasta. Awanay na talaga tinasayaat. Tadi na daal yun kanilitaw. Gapoy ti kinasarampiting mau, kan kinagatilyaw adwa. Unay day tantata. Itaman talaga mita, anay. Sukir kantumay. Ha, mas daawak. Buksitan ka. Ngam awana, njay namnama mas mangpal. Mang namnama aklat tananang, tatang. Kun pakawanan da kun sardengan da kun na sidsidirang tanalpas mutan. Apay, kasta lang ti kalakaday ta abanag. Isungaron ngagkidkid dawak mo titipang makawan tatang, nanang. Awanan, ti maramidan may. No di mang pakawan ken ka. Turay ipakanda ka iti buaya. Saan na may rewind tinalpasan na napasamak. Agyaman tatang numaawatan da kun. Ay, no sabali la naganak tinaganak mo, asaan ada ka bay. Amangan no tinambut-amburdan da tabuksit mo. Amok mo taman nakaawat kayo, nanang, tatang. Agyaman tanapakawanda ko. Narigat may, no saan da ka pakawanay. Ta mairaman ti sikog mo nga inosente. Ay ila, tila inararamid mong tumot nga may. Daitan tumot kirkiruling nga pambar, jaskay. Saan yun na panunutan, tatang? Tapi nagbabawya mo tun, tibidot ko, dagiti nararamid ko. Ani? Ha? Nilito, tatang! Nanang, si Mang Putan! Nasaya at magtapno makapagsasarita tayo alimbag. Unay daitan. Di na kumagurguraan, tata, nana. Tadak mo ten, tapno ikasar ko ti anak yaw. Dasaya at ta, napanunot mo tinagparang. Una na, jak kayat alukon ti babae nga inlawaan ko. Jak baybayan inay tagbalin nga anak mi. Isa nga ornosan tayo kumati amin. Ala, adda kayo day ta. Budnaw, ti ko na ti inayaw.
Urnosan nyo adwa dagiti bambanag tapno saan ang nakakaasin tao ti ipasngay ni anay. Sapay dandanin agpasngay. Pakawanendak na, tata. Dala ka kami akasarsarita barok. Ta amin na tao kat agbidot mo't kitday. Tinapatag kat nagbabawyan yaw dagiti nagbidutan yaw. Kat disnudo kayo ang mangilintag. Ka maapresyar day ta. Maday ti agturtuloy aginura. Nang runa katrumwaron ti apo ko may. Agyaman tata, nana. Ala, panunutan nyo kay idin ti ipanagan yun to no babae day ta. Panaganam iti Caroline. Kunakno Caroling. Eh, Ha? Unay day tananang. Saan nyo ka din ngay palagip tinagbasulan mi? Angaw ko laang. Mala, asikasuin nyo kay idin ti panagpas ngay muntaw. Isagana yaw, dagiti kasapulan ti ipas ngay mo. Kan para ti panagkalay sayaw. Tay sumat ti ko nanilitaw. Ay, unay daytan kaka. wala na, tata. Asikaswag amin na kita. Para ka nagiti aginak. Una daytan. Babbaro, babbalasang, saan nyo atultuladen? Tinaglabasan dagiti dua, a pinagpambarda ti Caroling. Ngam at least, nasulnitan damat lang tinagkurangan da, wano nagbasulan da, tapno naragsakto mo ti ipas ngay da abunga ti Caroling. Nga iso ni Caroline. Ditan nga gayem, tinagibusan ti pakasaritaan, anapauluan. Naala na, iti panag Caroling. Dito idrama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.